Orderan hari Minggu 22 Juni ini ada klasikal op ringan, upgrade ringan. Ini Mas Deas, ini klasikal upgrade ekstrim Mas Ahmad berserta gamunya 4 pak dan BB metalnya. Ini 1911 FN, ini yang blowback ya, tapi tenaganya yang CO2 yang kemarin upload video ya. Q1 dari Tokped. Terima kasih, semoga barang sampai dengan selamat.